Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programmasını seyir etesiñiz. Ve bugünki programmamıznıñ mevzusı nazardır. Nazar, bu, isteyip ya da istemeyip bir baqışnen başqa bir insanğa zarar ketirmektir. Nazarğa, afsus ki, er bir insan oğraya bile. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem nazar aqqında şöyle aytqandır, Nazar aqiqattır. Ve böyleliknen bugün programmamız çerçivesinde biz din ocamız ile nazardan qorçalanuv yollarını ögrenecekmiz. Ve bugün studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Emine oca Asanova bulunmaqta. Esselâmu aleykum, Emine ocam. Aleyküm esselâm. Studiyamızğa hoş keldiñiz ve mubarek cuma künü hayırlı olsun. Allah razı olsun, sizge de öyle olsun. Emine ocam, dinimizde nazar dep nege aytamız ve dinimizde nazar barmı? Biz nazar mevzusındaki bütün bilgilerni Peyğamberimizniñ hadisinden alamız. Peyğamberimiz öz nidalarında, öz sözlerinde böyle buyurğandır, Nazar aqiqattır, dağnı bile devirip olur. Başqa bir hadiste, Nazar aqiqattır, insannı mezarğa, deveni de qazanğa alıp ketip ola. Demek ki, bu böyle bir metafizik bir añlayıştır ki, köznen körülmegen, amma aynı zamanda insannıñ içindeki ruhaniyetini başqa insana baqqanı vaqıt pozitiv ya da negativ taraftan tesir etmesidir. Demek ki, mında müim olğan şey, biz öz enerjimizni nasıl ğayenen, nasıl maqsatnen yiberemiz. Qarşıdaki insanda körgenimiz bir güzellik qarşısında, begengenimiz bir, taaciplengenimiz bir al ya da bir güzelligini körgenimiz vaqıt, nasıl niyetnen oña baqqanımız pek müimdir. Eger biz Baqqanımız vaqıt, yürek mehanizmamız ve aqılımızdaki beyin temiz mehanizmağa saip olsa, elbette bu baqış temiz olur ve qarşıdaki adamğa iç bir zarar ketirmez. Lâkin eger içimizde bir haset, pahıllıq kibi duyğularnen baqqan olsaq, elbette biz bu adamdaki bu güzellikniñ yoq olmasını istermiz. Ne içün onda bar, mende yoq kibi sualler peyda olur. Bunıñ içün, birinciden, böyle şeyden saqlanmaq içün, İlk evelâ özümizniñ yüregimizni temiz tutmamız kerek ki, başqalarğa bir zararımız tiymesin. Çünki eger biz bir adamğa böyle yaramay niyetnen baqsaq, ey, vay, qaydan alğan bu maşnanı, qaydan aqça qazanğan bu qadar dep yaramay tüşüncelerni yürgüzmege devam etsek, elbette, bu onıñ qul haqqına kiriş sayılır. Bu da dinimizge köre yasaq bir şeydir. Musulman bir insan İç bir vaqıt başqasına qarşı yaramay duyğular, yaramay tüşünceler beslemez. Bunıñ içün, birinciden, öz yüregimizni temizlep, başqalarda körgenimiz güzellik, güzellikke qarşı ne yapmalımız? Elbette, maşaallah, barekallah dep, onıñ içün hayır duada bulunmamız kerek. Elbette, haset er insanda olğan bir duyğudır, yani istemek, o da özüne istey. Bazı bir şeylerni. Bunıñ içün Peyğamberimiz hadisinde nasıl ayta? Haset, er insannıñ yüreginde bir cüz, bir keseçik haset bardır. Lâkin o elge ve tilge tökülmeden başqalarğa zarar ketirmez. Demek ki, kimerde ola, insan aqlından keçe bilir, da, men de bunı isteyim, ne içün mende yoq? Ve böyle vaqıtlarda tüşünmemiz kerek olğan şey, o fiil ya da o güzellik degil de, onı o adamğa bergen. Onı o adamğa bergen kim? Yüce Allahtır. Bütün yerniñ, kökniñ hazineleri Onıñ ellerinde. Demek ki, biz, Onda olmasın, mende olsun, dep tüşünmek yerine, Ey, Rabbim, maña da ver! Sen o qadar küçlüsiñ, o qadar qudretlisiñ ki, bu Seniñ elinden kelir. Bunıñ içün men de isteyim. Eger hayırlı olsa, maña da ver, demek, imannıñ güzelliginden kelir. Çoq sağ olun, Sümine ocam, kerçekten güzel bir añlattıñız bizge. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikamıznı seyir etmege teklif etemiz. Nazar, istep ya da istemeyip yaramay baqışnen başqa bir insanğa zarar ketirmektir. Nazar insaniyetniñ bir hastalığı dep sayılmaqta. Sevgili Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve selâm, nazar aqqında şöyle aytqan edi, Nazar, aqiqattır. Şunı da qayd etmege kerek ki, nazar aynı zamanda yaramay niyetnen degil, Bir şeyge ziyadece sevinip, ayranlıqnen baqılğan soñra da insannı közlemege mümkün. Aytalar ki, bir ana öz balasına böyle ayranlıqnen baqsa, neticede o balağa da nazar tiye bile. Onıñ içün dinimizde böyle şeylerden qorçalanmaq içün er zaman Maşşallah, lâ havle ve lâ quvvete illâ billâh, yani bütün küç ve quvet yalıñız Allahqa mahsustır, demelimiz. Ve inşallah, Allahnıñ izini ile er angi bir zarar bizge toqunmaz. Nazarnıñ maiyeti şu ki, iç bir şey Allahnıñ izini almadan kerçekleşmez. Onıñ içün böyle bir yaramay şey insannıñ başına kelgen olsa, birinciden sabır etmeli ve bu nazardan qorçalanmalı. Sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâmnıñ özümizni nazardan qorçalamaq içün güzel tevsiyeleri bar. Birinciden, er zaman abdestli yürmek, gece yatqanımızda İhlâs, Felâh, Nas, Ayetül Kürsi sürelerini avuçlarımıznıñ içine oqup, bütün bedenimizni sürtmek, sıvazlamaq kerekmiz ve bu sürelerni oqumaqnı adet alına ketirmek. Em de ruhiye ayetler degenimiz, Quranı Kerimden nazardan qorçalanmaq içün oqulğan ayetlerdir, olarnı da oqumaq pek faydalı. İnsanlar arasında, afsus ki, nazardan qorçalanmaq içün farqlı-farqlı nazar boyuncaqlarnı, duvalarnı, qırmızı yiplerni taşımağa adet alına keldi. Amma dinimizde bu doğru sayılmay. Atta eger insan kerçekten de Allahu Tealâğa degil de, bu kiçik şeyçikler onı nazardan, közden, yaramay baqıştan qorçalaycağına inansa, Allahqa şirk qoşqan sayıla. Bu ise dinimizde yasaqtır. Kerçekten de, Allahtan başqa iç bir şey bizni qorçalap olamaz, bütün küç ve quvet yalıñız Allahqa mahsustır. Emine ocam, asılında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâmnıñ vaqtında nazarğa oğrağan insanlarnıñ vaqialarını bizge añlatıp olursıñızmı? Peyğamber Efendimiz sahabelernen birlikte bir seferge çıqtılar. Pek uzun ve qıyın bir yol edi. Elbette, em susuzlıq, em qıyınçılıq ve bir nehirge, bir özenge keleler. O anda sahabelerniñ bir çoğu abdest ala, işte, yuvuna, böyle özüne kelmek içün. Sahabelerden birisiniñ adı Sehl. O da özenge kirip, işte, üst urbalarını çıqarıp, yuvunmağa başlay. Bunı körgen bir arqadaşı Amr, er vaqıt onı böyle urbada körgen soñ, böyle açıq şekilde körgeninen, dedi ki, vay, bu nasıl küçlü bir adam eken, nasıl beyaz tenli eken. Böyle yahşı mananen, yaramay bir şey tüşünmeyip ayttı. O anda, o sahabe abdest ala edi, işte, yuvunğanı vaqıt, o anda yere, yerge tüşe. Ve qaltıramağa başlay. Bunı körgen sahabeler tez-tez Peyğamberimizge kelip haber eteler. Peyğamberimiz, Ya ne oldı ki? dep sorağanda, Amr kele, dey ki, Ya Resulallah, men kördim ve taaciplenip böyle şaşıp ayttım, nasıl büyük, küçlü bir adam eken. Bu da dey, Peyğamberimiz oña buyurdı, Ey, Amr, sen qardaşıñ içün ölümmi isteysiñ? dey, böyle olmaz. Bir qardaşıñızda güzellik, begengeñiz bir şey körgeniñiz vaqıt, Maşallah, barikallah dep, onıñ içün dua etiñiz. Yani Allahqa dua etiñiz, onıñ, ondaki bu alnıñ devam etmesi içün. Ve Amr hatasını añlay ve dua ete. Bundan soñra Peyğamberimiz böyle bir şey tevsiye ete. Dey ki, bir legençik ketiriñiz, Amr bu legenge abdest alsın. Ve bütün uzuvlarını yuvıp, Amr abdest ala ve bu abdest suvunu bu tüşken, yerge tüşken, nazarlanğan adamın üstüne tökeler, arqa taraftan. Ve o anda şifa bula. Böyle deñişik bir peyğamber metodı ve peyğamberimiz bundan soñ tevsiye ete, kim böyle nazar belli adam da nazarladı, belli adam nazarlandı, o adam işte abdest alıp, bu abdest suvunı o nazarlanğan adamğa tökülse, fayda olacağı peyğamberimizniñ böyle bir tevsiyesidir. Pek meraqlı bir tevsiye. Emine ocam, asılında bir insan nazarlanğanını nasıl añlaya bile? Elbette, insannıñ allarından belli olur. Meselâ, adam özü pek yımşaq tabiatlıdır. Lâkin bir anda bir baqarsıñ, agressiv oldı, yaramay tepkiler bermege başladı, böyle negativleşmege başladı. Bu bir alâmet ola bilir. Ya da devam et, pek uzun süre devam etken hastalıqlar. Bala hasta ola, endi tedavi oluna, kene hasta, kene hasta ve yıl içinde ep hasta olğan balalar, meselâ, ya da adamlar. Ve bu şekilde, yani sıra tışı davranışlar bu adamda körü, evel olmağan ve bir vaqiadan soñra peyda olğan böyle farqlı şeyler ya da aile içindeki geçimsizlikler, yani. Sürtüşmeler, aqay-apay arasındaki sögünmeler, farqlı şeyler. Evel, meselâ, iç olmağan böyle muabbet yaşay ediler. Bir zamandan soñra böyle şeyler meydanğa kelse, bu da olarğa bir kenardan kelgen bir zarar, nazarnıñ zarar etmesini köstergen alâmetlerdir. Ve bu alda, elbette, olar onıñ çaresini tapıp, nazardan saqlanmaları, temizlenmeleri kerektir. Çoq sağ oluñız, ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim nevbetteki rubrikamıznı seyir etmege teklif etemiz. Bu qadınlar daima güzel obrazlarnı numayış etmekteler. Tamam olar mod sırlarını yahşı bileler ve eksperimentlerden qorqmaylar. Din qaideleri güzel ve mod kiyimlerge qarşı degil. Demek, buña isbat olaraq, Instagram saifelerinde olğan beş nazik ve dülber musulman qadın-qızlarğa bir nazar taşlañız. Tamırları yarı Kuveyt, yarı amerikalı olğan Askia Faradj yüz biñge qadar içtimaiy ağlarda oturğan insanlarnı özüniñ acayip üslübinen ayrette qaldırdı. O, Şarqta internet vastasında birinci mod bloglarından birisidir. Er kün bu qız zemaneviy cins ştanlarını, yüksek podborlı ayaqqaplarnı hicabnen beraberlikte nasıl güzel üslüp olğanını añlatıp, özüniñ saytında tefsilâtlarnı bere. Böyle qıyafet islâm qanunlarına boysunaraq, qolları, yüzü ve ayaq tüblerinden ğayrı, qadınnıñ bütün tenini qapata. Daa böyle aktiv insanlarından birisi, bu Dina Tokio. Dina İngilterede yaşap, Lazy Doll brendiniñ temel qoyucısıdır. Bundan ğayrı, o, biñlernen insanlarğa özüniñ yañı üslüplerini, musulman adetlerini añlatıp, YouTube kanalında qızlarğa güzellik sırlarını açmağa tırışa. Hicabnı dülber etip bağlamaqnıñ çeşitleri, bütünley kiyimlerinen uyğun olmasını öz videolarında taqdim etmekte. Dülber ve mod qız avropa şekilindeki kiyimlerni musulman üslübinen birleştire. Nevbetteki mod qız ve vizajist Amina Kan Britaniyada yaşay. Bu qız ise öz abunecilerinen yañı güzellik mahsulatlarını taqdim etip, sırlarını aça. Bunen beraberlikte Amina musulman qadınlarını içün hicab ilvanlar onlayn tükânını teşkil etti. Han özü hicabnı kiyip, eñ utançaq qıznıñ üslübi ne qadar zarif ve nezaketli olğanını tasdıqlay. Dalal Al-Doub, 2012 senesinden başlap özüniñ fashion-blogını alıp barmağa başladı. Bu qızçıq öz işiniñ neticesini tasavvur etip olamay edi. O, Kuveytte yaşap, bir qısqa vaqıt içinde eñ yüksek moda üslübiniñ müellifi oldı. Al-Doub YouTube saytında kiyim üslübi boyunca tüslerden ğayrı şekillerniñ deñişmesi de muvafaqiyetli olğanını tasdıqladı. Elbette, er bir insannıñ hayalları olğanı kibi, bu qız da kosmetik saasında yañı yönelişni açmağa arzu ete. Dünya güzelliklerini ve modanı pek sevgen qız Ruba Zay Niderlandda yaşap, universitette tasil ala ve öz şahsiy blogını alıp bara. Ğarp memleketinde yaşağan musulman qızğa islâm dinine boysunğan ve cemiyette ayırılğan bir moda üslübini tapmağa zor kele. Tamam şunıñ içün de Ruba oña oşağan insanlarğa, yani bu ayatta öz yolunı tapmağa istegenlerge ilham bağışlay. Blogerniñ tüşüncelerine köre, şimdiki zamanda musulman qadın-qızlarnıñ obrazlarını aqqında insanlarnıñ tasavurları yañlıştır. Zemaneviy ayatta er bir şey deñişe ve moda da ilerley. Hicab ise eñ aktual olğan kiyim olaraq bütün dünyada tanıla. Ocam, nazardan nasıl saqınmaq mümkün? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ başqa tevsiyeleri nasıldır? Peyğamber Efendimizniñ bu mevzudaki tavsiyeleri şöyledir, Birinciden, gece yatmazdan evel Peyğamber Efendimiz er vaqıt üçer kere Qulvalla, İhlâs degenimiz, Qulhuallah, Felâq ve Nas sürelerini üç kere oqup, ellerine şüflep, üstüne sürte edi. Bu, bir şekilde insannıñ maneviy aurasını teşkil etken bir şeydir. Peyğamberimiz bunı er vaqıt, em sabah uyanğanda, em gece yatqanda böyle metodnı qullana edi. Bundan da başqa, elbette, Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem güzel bir şey körgeni vaqıt, ona maşaallah duasını yapar, Allahım onı saqlasın, Allahım ona bereket, devamını nasip etsin kibi dualarda buluna edi. Bundan da ğayrı, endi, meselâ, üstümizde bir nazarıñ olğanını duysaq, ne yapmamız kerek? Bir keresinde Peyğamber Efendimiz evine qaytqanı vaqıt, Azreti Ayşe anamız, Peyğamberimizniñ apayı, elinde küçük bir balanı tuta edi. O da bala ökür-ökür ağlay edi, böyle toqtamay edi. Efendimiz da Azreti Ayşeden soradı, Ey, Ayşe, ne oldı bu balağa, nesi bar? Hazreti Ayşe, Nazarlandı, ey Allahnıñ Peyğamberi, dep ayttı. Peyğamber Efendimiz, Ya ne içün oña ruqiye oqumaysız? dep buyurğan edi. Demek, kene Peyğamberimizniñ işaretinden körgenimiz şey, ruqiye degen ayetler bardır. Bu Quran-ı Kerimden saylanğan mahsus ayetler, onların manalarında, işte, şifa, nazardan saqlanmaq, belâlarnı yoq etmek kibi manalarğa, manalarda olğan ayetler bir arağa toplanğan. İşte, farqlı surelerden farqlı ayetlerin toplamı pek uzun degildir. İşte, bir qaç ayet, 33 ayet dep aytıla. Ve bu ayetlerni, eger nazarlanğan adam, işte, nazarı belli olğan olsa, bu ayetler oqunmalı. İşte, gece, saba, aqşam veya yedi kün içinde devamlı oqup, o adamğa şüflense, inşallah, şifa bulacağını tüşünemiz. Yani, Peyğamberimizniñ tavsiyesi böyledir. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, biz din ocamızdan nazardan saqlanuv yollarını ögrendik ve şimdi ise ruhiyatçımızdan ruhiyat tarafından nazardan nasıl qorçalanmaq mümkün, ondan da faydalı tevsiyelerni diñleyik. Psihologiya bölüminde nazar degen şey, psihokineziya degen, yani insanlarnıñ bu öz iç energiyasınen başqa insanlarğa ya da başqa bir maddege yöneltmesi kibik manasına kelgen bölük çerçivesinde ögrenile. Baqışlarımız bizim tüşüncelerimizniñ tesirindedir. Ve insan yapması kerek olğan şey, niyetini temiz tutması ve niyetini terbiyelemesi kerek. Çünki yaramay niyetler ve yaramay tüşünceler ya da baqışlar tek qarşıdaki insanğa degil de, aynı vaqıtta saibine de zarar berip, onıñ iç dünyasını kirletmesine sebep ola. Alimler nazarnıñ daa da çoq yañı doğğan balalarğa, ağır ayaqlı qadınlarğa ya da qart insanlarğa tiyip bulacağını aytalar. Nazar çeşit türlü şekillerde belli. Ola, yani özüni köstere. Birincisi, sağlıq tarafından insannı çeşitli belâlarğa, hastalıqlarğa oğraması, onıñ bedeni zayıf tüşmesi kibi sebeplernen ola. Ya da psihologiya tarafından insannıñ bir çoq stressler yaşaması, insanlarnen arasındaki olğan ilişkilerin bozulması, işlerin ketmemesi ya da çeşitli Sebepsiz ağlamalar kibi bir çoq çeşitlerni saymağa mümkün. Nazarğa qarşı bir çeşit profilaktika olması adına insanlar bir yerden, yani evge qaytıp kelgenleri vaqıt ellerini, betini, ayaqlarını yuvıp, yaramay energiyalarını suvnen dağıtması kerek. Ve aslında nazar körünmegen bir şey dedik ve bu körünmegen bir şeyni körünmegen bir şey vasıtasınen, yani köz nurlarını güzel tüşüncelernen yarıqlatıp quvetlendirmek ne mümkün. Elbette ki, bazı insanlarnıñ köz baqışları keskin ola. Etrafta o qadar köz bar, nazar bar, yaramay insanlar bar dep añlayışından uzaq qalıp, aslında içtimaiy ayatta olmaq, yani insanlarnen beraber olayıq ve ne qadar yaramay baqışlar olğanı qadar yahşı baqışlar da bardır aslında ve biz olardan istifade, yani faydalanıp, faydalanmağa baqayıq ki, ve bu meseleni bir paranoya alına ketirmemege diqqat eteyik. Emine ocam, bilemiz ki, milletimiz arasında böyle kiçik balaçıqlarnı nazardan qorçalamaq içün olarnıñ mañlaylarına külden qara noqtaçıqlarnı qoyalar. Böyle kibi davranışlar, adetler dinimizde caizmi? Elbet, çeşit türlü adetlernen tolu bizim milletimizniñ yaşayışı. Bazıları dinden kelgen, dinden qaynaqlanğan adetler, bazıları ise böyle insanların uydurğanı, güzel körgenleri şeylerdir. Ve bunıñ, yani sıñırı pek böyle incedir, bunı diqqat etmek kerek. Şimdi tüşüngenimiz vaqıt biz balamıznı maddiy taraftan er vaqıt qorçalamağa tırışamız. Suvuq künlerde, elbette, onı sıcaq kiydirip, maddiy taraftan onı hastalıqlardan saqlamağa isteymiz. Lâkin eger balamız, balamıznıñ maneviy tarafını nasıl saqlamaq mülkün? Çünki balaçıqlarımız öz-özüne iradege saip degildirler. Yani olar men dua oquyım da nazarlanmayım degen, elbette, añlayışları yoqtır. Bunıñ içün biz olarnıñ veliyleri, vekilleri olaraq, sabah uyanğanları vaqıt, kiçik balaçıqlarımızğa ya da hususan balalarğa dualarımıznı oquyıp, kene aytqanımız kibi, Qul-valla, Felâq, Nas dualarını oqup, ona şüflep, ya da Quran-ı Kerimde Qalem suresiniñ 51, 52-nci ayetleri de nazar içün engendir. Bu ayetlerni oqup, balalarğa üflegenimiz vaqıt, artıq bu kün içinde balanıñ böyle qoruması olur. Aynı sıcaq urba kiydirip de hasta etmeyik degenimiz, bu taraftan endi maneviy taraftan hasta etmeyik degen bir manada yapsaq, elbette bu balaçıqnı kün devamında saqlar. Bu da bizim vazifemiz ana-baba olaraq. Bu em böyle uzun hastalıqlardan, em çeşit türlü balaların alsızlıqlarından, yaramay davranışlarından da, yani aman körünir. Bu nazardan edimi, yoqsa balanıñ öz tabiatından? Bunıñ içün şimdi ise küçük, yañı doğğan bala, elbette, ziyaretçiler pek çoq olur. İşte duası, sünnet duası, aqiqası, şöyle, böyle. Nasıl onı saqlamaq mümkün? Er adam, elbette, sevip baqacaq bu adamnı, lâkin, bu balanı. Lâkin nazarnıñ eki çeşiti bardır, istep nazarlamaq ya ve istememek. İstemeyip. İstemeyip nazarlamaq işte bu mevzuğa kire. Kimerde ana-babası balasını pek sevgeni içün, ay tatlım, menim şekerim, ötmeçigim dep, o qadar oplap-oplap nazarlaya bile kimerde. Bunıñ içün bu maşallah sözlerini ağzımızdan tüşürmemek pek müim. Ve halqımızda bu yapılğan adet, meselâ, bu noqtaçıqnı qoymaq ne manağa kele, nasıl bir yaramay bir tarafı barmıdır? Asıl psihologiyadan da baqqanımız vaqıt, böyle bir insan bedenine bir broş taqmaq ve ya başına güzel bir şapkeçik kiydirmek, sanki diqqatnı özüne celp ete, özüne çeke ve artıq nazar etilecek şey bala degil de, o şey ola. Yani bu taraftan tüşünsek, Böyle bir noqtaçıq qoyıp da diqqatnı oña çeke dep tüşünsek, elbette, mında bir yaramay tarafı yoqtır. Lâkin eger biz, men bu noqtanı qoyayım da, o nazardan saqlar dep añlayışqa kirsek, elbette, bu endi bizni yañlış tarafqa çeker ve böyle şey olmaz. Şimdi güzel bir böyle bir tevsiye bermege isteyim. Çeşit türlü fesçikler, şapkeçikler çıqtı ve üstlerinde farqlı yazılar yazmağa mülkün. Eger yañı doğğan balanıñ başçığına Maşaallah adlı bir şapkeçik kiydirseñ, onı er körgen ziyaretçi aqlına kelir, yani böyle aytmaq kerek, ve aman bunı aytar. Bu taraftan da, meselâ, yañı bir metod olaraq nazardan saqlamaq mülkün balanı. Evelden aytqanıñız kibi, nazardan qorçalanmaq içün biz Nas, Felâq ayetlerini oqumaq kerekmiz. Ve bilemiz ki, bu ayetlerniñ böyle hususan özel bir nuzul sebebi bardır. Onı bizge añlatıp olursıñızmı? Bir insannıñ hasiyetinen, pahıllıqnen insanğa baqqanı vaqıt, bu negativ energiyasını oña yibermesinen o adamdaki farqlı allarnıñ meydana kelmesi ola. Eger insan öz hasedine saip çıqmayıp da, onı bir dizginlemeyip, aşırı ketse ve vay, nasıl dülber bir şeyi bar eken, yoq olsun, mende olsun, onda olmasın, neçün onda bar, mende yoq degen, daa da ileri ketip, yaramay bu tüşüncelerini devam ettirgen adam soñunda tüşüne ki, hım, ya bu adamğa farqlı bir şey yapmağa mülkün, kel men oña etne yapayım, ya da oña ırım yapayım. Olmasın, iç olmasın onıñ hayatında bahtlı künler, meselâ. Böyle halqımızda, ne yazıq ki, böyle meseleler de ola. Bunıñ içün insan öz nefsini böyle elinde tutmasa, böyle şeylerge de yol açıla. Şimdi Peyğamberimiznen ilgili mesele de öyle olğan. İşte, yahudiler Peyğamberimizniñ ögüni toqtatıp olmaylar. Yani bu din yayıla bere. Ep insanlar İslâmnı qabul ete ve bu dinniñ bir, yani toqtatmağa imkânları olmağanını körgenler, Körgen soñ, böyle bir şeyge baş uralar, böyle bir şey yapalar, Peyğamberimizni öldüreyik, yani Muhammedni öldürsek, bu eñ güzel bir şeydir, dep tüşüneler. Ve bunıñ içün oña etne yapalar. İşte, saçlarını alıp, bir çiçekke örüp, bir şeyler yapıp, bu da yapılğan bu etneli şeyçikni bir quyuğa saqlaylar. Ve o anda Peyğamber Efendimiz kerçekten pek yaramay alğa kele, böyle sıcağı çıqa, titrev, böyle añlaşılmağan bir allar. Sahabeler, sahabe efendilerimiz ve Peyğamberimizniñ hanımları pek endişeleneler, pek qorqalar, ne oldı ki Efendimizge dep, işte dualar oqunmağa başlay, şöyle, böyle. Ve o anda Peyğamberimiz pek ağır künler keçire, yahudiler de işte kenardan sevinip oturalar, niyetimizge eriştik dep. Amma öyle degil, Allahu Teala elbette Habibini yardımsız bıraqmadı. Allahu Teala o anda Felâh ve Nas surelerini yibere. Bunıñ içün olarıñ adı Muavvizeteyn, yani saqlayıcı, qoruyıcı sureler manalarına kele. Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu surelerni oquğanı vaqıt, bu. Aynı şekilde quyudan çıqarılğan bu şeyni yoq eteler ve er ayet oqulğanı vaqıt Peyğamberimizniñ alı daa da güzelleşe ve eñ soñunda işte Nas'ın, Nas suresiniñ soñ ayetini oquğanda endi Peyğamberimiz eski alına kele ve iç bu etneden, bu nazardan iç bir tesiri qalmay. Ve bunıñ içün de aytamız er vaqıt nazardan saqlanmaq içün ya da ırımdan, etneden özüni qorçalamaq içün bu surelerni oqumaq birinci şifadır, birinci güzelliktir. Çoq sağ oluñız, ocam. Ve başqa bir sualim böyle olur, aslında dinimizde oğursuzlıq ve ya da oğursız insanlar barmı? İslâm añlayışı hristianlıq ya da yahudilik añlayışınıñ tersinde bir añlayıştır. Hristianlıqta, meselâ, on üçünci sayı oğursuz dep sayıla, Atta cuma künü on üç olsa, bu iç bir yerge çıqma, evde otur degeni. Yahudilerde de kimersi künler, kimersi adamlar oğursız dep alğılana. Lâkin İslâm añlayışında böyle bir şey yoqtır. Allahu Teala adamlarnı oğurlı ya da oğursız diye yaratmadı, olarnı faydalı, hayırlı insan ya da hayırsız insan olaraq yarattı. Hayırlı insan er vaqıt etrafındaki atmosferanı hayırlı yapa. Aynı şekilde hayırsız insan Amma oğursız degil. Hayırsız insan etraftakilerge zarar ketire, işte, etraftakilerniñ moralini boza, dep aytmaq mümkün. Demek, baqqanımız vaqıt oğursızlıq kibi bir şey İslâmda yoqtır. Böyle bir añlayış, atta adamlarğa onı ispat nisbet etmek degen bir şey dinimizde mevcut degildir. Oğur ketirsin dep böyle bazı bir şeyçiklerni taqmaq, amuletler kibi, bu dinimizde caizmi? Men belesem, nazar boncuğı aqqında laf yürgüzemiz. Şimdi, kerçekten, İslâm dini daa çoq insannıñ içindeki tüşüncesini er vaqıt ög plânğa çıqara, ilerige ala. İnsan bu boncuqnı kiygeni vaqıt ne tüşüne? Evel, kene de aytmağa mümkün, eger birisi oña baqsa, yaramay baqışlar anda qalır, diqqat çeker. Lâkin bu, bu tamğaçıqtan farqlı bir şey. Çünki nazar boncuğını endi adamlar o nazardan saqlay dep alalar. Artıq añlayış daa da negativ tarafqa deñişti. Sanki bu artıq bir böyle bir inanç, bunı kiyseñ illâ da nazar tiymez. Müslümanlıqta, yani İslâm dininde böyle bir şey yoqtır, çünki biz qaderge inanamız. Peyğamber Efendimiz bir hadisinde böyle aytqandır, Nazar az qaldı qaderni keçecek edi, lâkin keçip olmadı. Demek ki, bu Allahtan bizge bir mesaj, bir işaret. Nazar pek küçlü bir şeydir. Körünmegen, amma pek küçlü şey, lâkin qaderni iç bir vaqıt keçmez. Eger Allah bunı taqdir etse, hasta olacağını taqdir etse, o olacaq, böyle ya da şöyle sebepten. Lâkin Allah buna izin bermese, elbette, iç bir şey olıp olmaycaq. Bunıñ içün qaderge inanğan bir adam böyle şeylerge boş verir, yani olarnı qıymet kesmez. Bir musulman yapacağı şey, bu dualar oqumaq, özümizni maneviy taraftan. Çünki nazar maneviy bir şey. Körülgen bir şey olsaydı, körüngen şeynen saqlanmağa mülkün edi. Lâkin bu maneviy bir şey olğanı içün, maneviy taraftan bunı özümizni qorçalasaq, böyle şeylerge kerek qalmaz. Çoq sağ olun, Semine ocam, kerçekten de pek güzel tevsiyeleriñizni berdiñiz ve studiyamıznı yaraştırğanıñız içün çoq sağ oluñız. Siz de sağ olun. Sayğı teleseyircilerimiz, biz ise siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.